Ni'n cerdded i'r farchnad yn aras. Ydyn ni? Yna. Sa'n mynd mynd i'r som ydyn ni? Na, dyn ni'n cerdded i'r farchnad. Ti'n siwr? Ynda. Lle dyn ni'n mynd? O, dyn ni'n mynd. Dyn ni'n mynd i'r farchnad. Dyn ni'n cerdded i'r farchnad yn aras. Ie. Dyn ni yn y farchnad. Ac ydyn ni'n mynd i'r merry-go-round cynta? Dyn ni'n mynd i'r merry-go-round. Ydych chi'n dod i'r merry-go-round? Dewch ar y merry-go-round. Di'n lliw i fyny lan. Oh my god, mae'n mi troi! Da ni'n mynd trwy'r farchnad a wen y gwena yn prynu ffrwythau. Ga i jyst dweud, oedd y merry-go-round na'n glas. Mae Gwena a Gawen wedi cael ei mafon. Ti'n allan yn giwio parc yr awr. Ynda? Deud sut nes di ofyn? Yn parcat dy fframbwa sydd o plyd. A nath i ddall. Nath i ddall. Ys ydych chi'n lycyn? Na, dwi'n iawn diolch. Da ni'n mynd i'r bakery. Dwi'n siarad bach ar top o gymaint. Dyna eista fewn? Dyna beth ych chi. Mae'n siarad mewn. Dwi'n siarad ar y top. Neis. Ti wedi cael hot chocolate. O'n i fel e. A ma Awen di gorffen i macaroon. A Hannah a Gawen, Gwena, just iawn. Beto fe'n Instagram moment yma fe. A ni di ffindio ar y zona. Dyma ddim yn gwerthu hyn yn ein glad ni. Dwi'n prynu dau. Sgwon nes i ddweud gyda? Maen nhw'n cael major panic attack achos bod ni'n gweld Tua 10 munud yn ôl. Nes i ddweud dwi ddim yn mynd i wario pres unnecessarily hynny. Arall yma sydd fatha'n... Dwi'n gwybod gen i gada gwybod yn ôl. Hori Erin sy'n edrych. Dwi'n cael hwn gilydd. A wedi cael dau gwahanol. Dwi'n cael hwn. Lemon. Gwena, hwn, half and half iced tea, half lemonade. The excitement of an in, just unreal. Mae'n fatha iced tea. Ar y snyd? Mae'n cael bach o spas of an in. Oh my god. Hot chocolate. Gath Awen a Gwena shopping spree da iawn. Amazing o siop. Amazing Carrefour City. Lle dyn ni? Aras. Amazing. Nath fi a Hannah wneud trolley freestyle Olympics thing. Eisodd yn hwyl. A rwan, dyn ni'n mynd i eistedd y bench, so bod ni'n cael bwyd. Yum! Mae Gwena eisiau bwyd. Di Hannah eisiau bwyd. Oes. Hannah eisiau bwyd. A dyma di'r farchnad. Mae'n eitha glawio, creddio. Da ni wedi gorffen yn y farchnad. Oedd o'n reit? Oedd o'n oce, dod? Oedd o'n oce? Oedd o'n glaw mach yn yno. Ond o'n ni gael mynd i'r bakery a caffi a bwyta. O, macarons lyflu. Ie, a nath ni fynd i'r siop na ac oedd na dipyn o beth yn hwnna. Ie. Still going. A rwan da ni'n mynd i Mamat. Ble da ni'n mynd i Mamat? O, oce, lle da ni'n mynd? Som. Ba mor hyd i'r som? Di som ddim yn Mamat. Da ni'n mynd i'r som. Da ni'n mynd i'r som. Oce. Da ni'n lyb a mwdlyd. Cian, a dwi'n gwisgo festo. Achos da ni'n mynd trwy'r memorial i gyd a mae'n glawio. Da ni di ffindio problem o'r trip. Da ni di pacio lot gormod. Ond, mae be da ni di pacio? 3 pair shorts, t-shirts, vest tops, Eli Hael, Aftersun. Be oedd dyla ni di pacio? Wellingtons, skin cerdded, waterproof trousers, salopet, query, pet, benig, scarf, umbrella yn handi. Ag dillad sydd ddim yn mynd i fynd yn hollol frown. Yn cynnwys vest tops. Said it better than I could. Da ni'n gorfod mynd rwan. Nath da.